Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle birlikte çok rahatlatıcı bir şey oynayacağız arkadaşlar. Bana göre slime ve diğer şeylerden daha rahatlatıcı. İsmini biliyor musunuz arkadaşlar? ATOMUS, evet. Wow. Şekil falan verebiliyorsunuz bu topa, bu şeye. Oha. Çok rahatlatıcı diyebilirim. Yani stres yapmak için birebir. Sinirlendiğinizde falan mesela bir oyunu kaybettiniz, sinirlendiğiniz telefonu yere atacaksınız. Ama atmak da istemiyorsunuz pahalı diye. Bu oyunu oynayın. Gerçekten stresinizi gideriyor. Çok güzel. Çok iyi değil mi ya? Bu arada ben biraz kurcaladım. Yuvarlak yapmayı, daire yapmayı falan öğrendim. Şöyle. Çok güzel ya. Aha bir şeyler oluyor. Renkler birbirine giriyor. Sevmedim. Bir şeyler oluyor. Oha! Görüyor musunuz? Efsane. Şuna bakın. Parmaklarım yüzünden şu anda göremiyorum. Ama videoyu izleyeceğim. Nasıl bir şey olduğunu göreceğim. Peki şöyle bir şey yaparsak. Böyle. Böyle kafayı yedi oyun. Uygulama kafayı yedi şu anda. Evet. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Lan ne oldu? Bir şeyler yapmaya çalışıyorum da yok, olmuyor. O takip çekirdeğe bakar mısın? Nasıl? O parçalandı. Oha, çok küçük bir şey olmaya geldi. Yavaş yavaş büyütürsek. Oha! Ortası kare bir şey oldu. Bir şey oldu. Biraz bekleyeceğim çünkü bekledikçe düzeliyor. Böyle form aldı. Bir tık daha büyütürsek. Ama daha fazla büyümüyor. Oha, ortadaki sarı şey büyüdü. Böyle. Oha. Oha. Arkadaşlar. Daha fazla büyümüyor. Gerçekten rahatlatıcı bir uygulama. Yüklemek isterseniz yani Google Play Store'da bulabilirsiniz. Adı ATOMUS bu uygulamanın. Slime falan yani bence onlardan daha eğlenceli ve daha güzel. Üstelik slime'dan korku yapıyor. Yapışkanlı bir şey. Çok kötü koku yapıyor elinizde. Yıkasanız da biraz zor geçiyor. Böyle güzel bir uygulama. Açıkçası ben uygulamayı beğendim. Yorumlara yazın, siz de beğendiniz mi? Yeni şekiller bulabilecek misiniz? Yeni şekiller yapabilecek misiniz? Yapacağınızı sanmıyorum. Bütün şekilleri bulduk neredeyse. Yani pek bir şey yok. Bakın sarı şey dönüp duruyor. Pek de bir olayı yok yani. Rahatlamak için ama birebir. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorum atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.